Apo lapen asu lapen karjong kang thir amen pen amen. Nili kichinghon korte lapen ng jiratup nili nang litum kadoko veyapan ningarong parpik pen hempu Jesu Christ amen pen kardom nang chipilo kardom. Pinike o kachipisung abotor ang bong hini a bhomkuru arnila lapen pini arni apan monduli pen son thom Bible kaporhi ang deng ikipido lay hey ang deng si ilitum porhila aprang si kaporhi ke kecheng a kitab pen si ke endam ang deng pi krepo ang deng so po pen krehini la pen kretroksi pen krener kep an alam labang so ang deng along ilitum apan arnam Abraham apan asu pechan pejar oji pu kipi alam cak alam si ilitum kaporhi arnam Abraham apan hanglo Khaldia ahavar puadim pen hang det lo arnam alang lipan kapiklang adim si papidam toile Abraham arnam alam kroy kri lo lapen arnam pen lam don ta chipi atheke arnam alang lipan lam chak chipi lo nang pen ajok nang su chanji jarji jola pusan hinia kaporhia bangke Paul sangho kang thir Pilipia sora tumapan ketok akido pensike endam ang deng pi ke thom ang deng so kretroksi pen ang deng pi pli isi an alang labang so ang deng along jasimet ke la ang deng so krener kep along Paul sangho la puson si kipudam Jesu Christ atheng parpan ahutur ason kido atum do pu alangli ahok alam si ikithan la alangli hutta hutur atum do theng parpan apan kelang selet kelang hijim atum do pini arnita la puson si do lang non ko pilo ka cheplang po ang deng so krisir kep along alangli la puson si kipu alang litum ki pho paduji ke vir ke man pu ki vir ke man si alang litum phoji atheke lai he atum apok apan si arnam kitin ok apan apok apan si kam klem rong arnam arni rire arnam arni mathathe jola puson pinak la apot si alang litum ason son ke mo kivir ke man si phoji lamso ke kalipin lo alam ke acho arak alam ahokpet alam lasi ilitum arnam asomar arnia somar pu kachipu atum ilitum arnam ahukum hora ateng si do nangji thak nangji ilitum apan bang hempu Jesu Christ theng parpan athak ithi pila theng parpan athak avi api kachipi bu pen si ilitum apan nang pejok pung lo donatum lasi ilitum ke theng parpan kang thirapan kai keta aman pilo nang theng parpan kang thir anong athang pethelo nang an ke birta ke me ke look at talk ateng hempu birta ke me ang deng pisir kep ang deng so inkoiraner kep pen
thom kebra trok an alam si ilitum piniar ni kaporhi lapen labang so alam ke jisu arje ka chipar lo alam labang so alam ilitum Matthew ketok ateng ang deng pi kretroksi ang deng so isipen ner kepan lapen Markus ketok hempu abirta ke me ang deng pi sir kep lapen ang deng so hinipen ner kep an alam along longdam don natum la alang litum bang ke thom atheke Matthew Markus lapen Luke atum thang bak bele la hempu Jesu Christ arje ka parlu alam ikitok pikali lagi ka plang vek alam lo lapen kenang sot alam lo Jisu inglong athak arnam ardom dam lo pu si Luke ikitham lapen hadak alangli arje parlu lo alangli la inglong ke dam hut inglong athak arnam kardom dam hut ari ka pon do lake Peter John lapen Jacob labang athom tum si hempu along dun lo Jisu arje parlo lo la arje ka parlo hut pom mat hempu ke tur bong lo ape ri ke lok lapen arje mu mangan ta pom mat lok kling lo tur do lo hala so hut ke than mega bang Elijah lapen Moses ta nang ciklang dut alang litum bang hini Jisu pan si ka cingki pu non lang tha pitora bang ke mang hu mang ram en lo kai ke thek long le son si mek ang den ka plang lo jo mang hu mang ram lo lapen alang li ke hem pu Jisu dak ke dosi ke melo ho nang li phan Moses phan Elijah phan hem tap mandu nang kim pi po la son si alang li pula hala so hut sining ta nang ching pu dun dang lo arna ma se wang lo labang so abang ke ni sopo ni kang vai tang abang lo alang lam arju hurnon jo la son alam sining pen wang lo donatum lakadok vi kachiplang alam along eson soni alam endam lo na aprangsi abang ke lalo kupi athe ke dosi la ok kachipisung abotor ang bong le la hempu Jesu Christ arje kachipar lo alam piniar ni ilitum kamathama kupi apot ma athe ke lapulo ni kepa prang ilitum o kachipisung abotor cheng lo theglo kachihi pensi ilitum tabang so abotor kang thir pang cheng la anke ajuar ni edam pi bom lo pini anke bom guru hini arni lo lasi monduli matha et pensi ilitum aphan ining ekirung ji pu aphan si laso Bible ka porhi ang deng invite pila Jisu arje ka chiparlo ikithan ji puke lalo ahok lo ilitum epap ipun adiak kachuhang ji pu pen ilitum ok chipisung lo theklo chi hi lo theklo chinglu lo kumane ne tum ke thoi la da chi lo ta hai lo ilitum iningrun hup nak lo atheke theklo chi hi
Kecil pamun mering sang ke alon ke dojot kam ke kalilo. La sinon monduli nang than lo. O lai hei arni parji. Ok cipisung tang dedlo tangte. Ada katur nang doji pu alam lo. Si hempu Jesu Christ arji kecil parlo alam si pini ilituma pan nang pamatha lo. Ining ikirung ji apan lo donatum. Ok kecipisung abotor ilitum ok cipisung dun po. Bonta la so apor par dedlo tangte ilitum. Hempu Jesu Christ kiti penang kering tu ajo arni kete talon long po tali long po. La pen ilitum ta ok kecipisung pen mo ahut nang lilo tangte arnam arni adak atur long dun po pu apan lo. La si ilitum ning doan pen la non ok kecipisung abotor arjon ke claim cepaning ding nang po ining cepirun hup hedat nang po ning kecit he athai ka vid dep atum ason ke ceplang nang nelo ilitum ke ning kecit he athai ta do la pen la puson si bang arnam ke irap bom lo ining epethe bom lo la si arnam apan kamatha pen le ilitum ka dogo via kamta claim lo na la pen so ni alama bangge la pulo la inglong attack arnam kardom dang pu nili la Israel adang thebi dun long lo la pen bang ilituma pan nang ke thana teng la pen nang ke jong pi ateng pulo tang te la tabor anglong along si hempu arje ka chipar lo pu la pen tabor anglong along si hempu Jesu Christ arje ka chipar lo pu ke jong tip aningkan lo por lo la ke ha ningkan pharo ke thom ar John ahut pen lo jolason anglong ing chon o nili ar ludam long lo la pen hada kardom hem do muni de tum hal bang so anglong kar ludam atum ani wangta fruit ple asuri suri si kedam jola pusan don atum la so anglong ke dovek lo nili thek dam long lo pu non het nili nang le tama pan nang than lo la pen hala so di man long ka chip plang alama kamta a hok et lo non lang tha Moses ta nang chek lang dut pu ku pi jong hoi lo Moses ilitum ka chinida matengke alang li ke arnam kang wai tang amunit la pen alang li pen ajok si arnam Israel arada tumapan hukum hora pila kasi alang li ke aron atang amen pen karjap abang la kasi hempu along alang li wang lo aprang ahut ki pi aron atang anta non hempu Jesu Christ pen ajok si cekok po pleng po me po chok po jola puson aphan le le pen ke than me ga bang Elijah ta nang chek lang du ke than me ga tum an ku pi si ke than me la ka pe jok abang wang po ahut apor nang chok lo tang te ka pe jok abang wang po pu si ke than me la son ke than me ga tum amen pen si ke than me ga bang Elijah hem puang no nang chek lang dun lo alang li pen jingki la hem pu Jesu Christ pen a jok si ke than mek alam anta chekok po nang chekok ta nang chekok lo don atum jola pusan non ilitung ko pilo ke claim nang po hem pu Jesu Christ arje che parlo lo ada katur che pedolo ilitum munir atum ta ikai che lar nang ji
kahing no ang kangang bong ke do ver vedet nang po ke chok che det doji mene bon seta ilitum che pekeng si che pi mi si ilitum adak atur che pi do thu nang ji arna ma sumara tum ke pomat turi turbong nang ji apodlo bonta ilitum aphan la pap eke bertip pap eka peter sang ti tia pot si ilitum adak atur che thek long le det lo la si ilitum pap pen che pahelo no nang che pangthir lo nang che pi mi lo nang la pen la kai ka chikir la pu akam ke joy ke kali atheke sodak ji sungkrung ji la ke ka phirang akam pinak kang sir akam pinak se rup ko pipilonia sonta la pu mi pensi ka phirang sodak kasi ekai da chipi meji le putang te lai heya kisungta lai heya kisu da asonta ilitum che chak che paning ding nang po ke klem nang ji akam ilitum klem nang po ilitum ipe iri che chok bom sabon si akam kapidu aduk non ang kleng pen non lason si ilitum piri ke chok kuli phukok ilitum kang thi kapekak hi aphan lo kasi monduli arlota kapekak I asondo pap ka chithan a sacramento pap adia ki pi a sacramento labang so a sacrament ilitum deng lo na anke ilitum ining ingthir po ingthir lo tangte hempu Jesu Christ le arji ka che pharlo pen da ka tur ki do son si ilitum ta turi turbong po jo ada ka tur dupo arnam Abraham aphan kichak asumar pechan oji pu alam mo ilitum che than dam rei lo kalang lo ilitum ta Abraham asumar lo arnam si ilitum aphan nang kithip lo kasi pini arni ke ilitum arnam asumar lo pu pherere pinpen therak re pinpen ilitum chikrong hai nang po lapen arnama sumara tumason si do nang po thak nang po lapen kachipang thir nang ya kinang sot lo mu het ni lipu lo la kachipang thira kama hut ke kasiksak doji so dak ji putan ni lipu lo kala bon sita ning ding pen ning jon pen le ilitum klem lo tangte dam lo tangte ing thir vek ji me vek ji ilitum hempu adaka tur ang kang ang bong do dun longji thak dun longji ekai ka chipi meji aphan ke klem ke dama hut ilitum hempu aphan le chiki pon bom lo na hempu Jesu Christ amithang ma mata sat ke lang pholo bon seta alang li si chipahai thor lo alang li hi I aphan ke dong thip abang hi I aphan ka perem hok abang ilitum aphan nang rabji alang li phan le ilitum chikilo na alang li phan le ilitum ning chithelo na Jesus Christ aphan rona